Welcome to Haitian Creole Vocabulary, Lesson 17, Birds. Egg, egg. Mèl, mèl. Hirondelle, hirondelle. Tikit, tikit. Malfini, malfini. Kobo, kobo. Rossignol, rossignol. Rouge-gorge, rouge-gorge. Wanga Nègès, Wanga Nègès. Pipirit, pipirit. Sepantye, sepantye. Boustabak, boustabak. Toutrèl, toutrèl. Corneille, corneille. Pawon, pawon. Pijon, pigeon. Zotolan, zotolan. Fille, fille. Sigoy, sigoy. Thank you for watching. Visit our website for more Haitian Creole vocabulary.